Nyob zoo cov kwv tij nkauj muam ne, kuv muab qhov video me me quav no tso peb sawv daws saib. Muaj ib tug muam nws mus yuav tshuaj coj los qhaub peb ne, coj los pleev plhu pleev ub pleev no na, nws yuav los dag lawv cov tshuaj, lawv lam ua dag, peb muab hais dag tseg thiab ntxhua noj xwb no no mas. Ces me me nyob saum lub hau no xwb no ne, es hauv ces tsis muaj, hauv ces tsis muaj es muaj me me sau xwb na. Ib pliag yuav tawm ntag los kuv muab tus muam no cov no video no tso peb saib na. Nej sawv daws yuav tsum ceev faj thiab mus yuav los tsum paub thiab mam yuav thiab, thiaj tsis lig rau yus thiab na. Lam tau lam yuav, yuav yuam kev mas tu siab thiab chim na. Qhov no na, qhov no nej saib na. Ua cas nej twb los muag cov tshuaj ne, peb twb yuav poob nyiaj lawm, ua cas nej haj tseem muag ib co tshuaj dim diam li no rau peb siv thiab xwb os? Nej tsis paub hais tias nej cov tshuaj no na, nej muag rau peb yuav kim li kim na. Lub tshuaj no yog 250 txheeb na, tiam sis nej ua tib qho me me rau saum no rau peb coj los siv xwb na. Nws twb tsis yog muaj puv nkaus lub tais no, nws muaj tib qho me me quav li no, li no nyob ntawm no xwb na. Cov tshuaj no mas lawv ua dag ncaus tiag tiag li os, yog lub es kem dưỡng da lwm hwm no na. Lub tshuaj no lawv niam hais tias zoo npaum ub npaum no no, tiam sis mas lawv ua dag xwb os. Lawv ua tib qho me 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 quav nyob saum no xwb na. Hais rau nej os, peb yuav nej cov tshuaj los peb yeej poob nyiaj ces peb yeej xav kom tau lub tshuaj zoo tiag coj los rau peb, tiam sis mas ua cas nej yuav dag lub, nej cov los npav has online ko nej twb tsis paub txog ntawm lub tshuaj no zoo, ua cas nej pheej coj los muag rau peb dag li ub li no? Nej saib lub tshuaj no, nws nram no nws yeej tsis muaj ib qho dab tsi, nws yeej khoob loj loj li no. Lawv li muaj ib qho me me quav kiag tso no xwb, lawv coj los muag. Qhov lub tshuaj no yog 250 txheeb lawm na, nws kim kim heev tiam sis mas nws tau tib qho me me quav pem no rau peb xwb os. Yog leej twg pom zaj video no ces chia sẻ mus rau cov neeg uas nws pheej muag cov tshuaj no rau yus, muag kim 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 los yus yuav tau los txog tib qho me me li no xwb na. Es kuv lam tso me me li no xwb, yog tsis yog los nej ho txhob cem thiab kuv thiab os, zam lub txim thiab nej cov phooj ywg na. Kuv lam tso me me sawv daws saib xwb na.